Tapakai jilbab beulagak-lagak. Tapakai jilbab beusyariah. Sebab saat tapakai jilbab hai mak, Allah Taala leubeh keulebihan keu geutanyoe, leubeh-leubeh nyang dara-dara. Peue keulebihan nyang neubri lé Allah? Ngon gara-gara tapakai jilbab mak, nyang keuphon Allah Taala neutôb aéb tanyoe. Meu'ah cakap, mak. Kadang-kadang keunan model talak tanyoe model luwah lagèe tampi keunan. Ngon gara-gara tapakai jilbab, ka hana lé deuh tampi nyan. Atau meu'ah cakap nyang keudua, kadang-kadang na ôk tanyoe mak nyang model raya nyang punong kan? Na lah kawan. Nyang na iep ju, bèk kumpul. Ngon gara-gara tapakai jilbab ka hana deuh lé punong nyan. Ibu dah hari ini sini bok cantik. Ijak keudéh beudé dua laju. Lheueh pakai jilbab, oh God, ibu dah seupôt ijak keudéh beudé dua laju. Poh beudé dua laju, ikalon lé aneuk gampông laju. Lagèe kalon, bum, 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 satu. Bum, bum, bum. Ditanyong lé ngon, peue? Kalon depan. Lagèe kalon lé ngon, wow, amazing. Lagèe nyan dikalon ka galak di. Ikheun bak ngon, seutôt. Ho seutôt, ho yé, Bang. Ha, ho keujeut tu. Kadang ayah ni mata goyang. Ayah nomor dua. Yang penting ia nomor pertama. Ibu dah dah na agam meunoe seutôt. Hoi wow, sinong nyan. Padahai kalau kau, awak sinong kau cantik kau. Iglum geupatah rumoh, oi na rumoh pih. Singoh ka raya. Bos, ni melu ya. Kon bos juga. Bos. Peue kan? Kemon. Peue? Kemon. Ho jak. Jak aju ilèe. Oke, ya, itu boleh. Oke. Beudôh jak keudéh, troh u rumoh si inong nyan ipeugah, "Ya, lôn galak keu inong nyan, neulamar jih keu lôn." Oh, peugah, peugah lom. Geubeudôh yah, utak-utak pintoe, tamong u dalam. Keubeutulan ayah si inong nyan meugeupeugah teuh hal tujuan. Lheueh geupeugah hal tujuan, seulangké-seulangké lah bahasa tanyoe tuha. Tawar-meunawar, kapan bungkus. Ka lheueh bungkôh. Jadehlah pernikahan antara si agam meunoe ngon si inong meunoe. Malam phôn. Peurumoh tamong lam kama, lakoe tamong lam kama. Nyang keuhinan baru buka jilbab. Lagèe nyan dibuka jilbab lé peurumoh, ikheun lé lakoe. Ilahi Rabbi, ya Allah, rupa jih talak bah jak dek pik Allah. Atau yang kedua, Masya Allah, ada rupa jih ka na bunoe bola dikoe. Hanjeuet lé keu masalah, pakon barang kalah. Teungku, italeueng ateueh bagi, ha! Lôn jaminan. Hai, taleueng gara-gara bertengko, pakon. Untuk riak mita yang ما سواي ولا غيركم سواكم لا ومن في المحبة علي ولكم أنتم، أنتم مرادي وأنتم قصدي ليس أحد في المحبة سواكم عندي.